Lăng bruă mmuôn gŏ, mkra brŏng pui ti kdrih hŏn đăt. ពីវិធីថែរក្សា របៀបប្រកបរបរ រដូវកាល Hmei lŏ đuĕ nao phă kdriêk Yang Thanh, pioh tui duah kơ wăl kriê mgang djuê mnơ̆ng dliê Phú Mỹ, leh anăn klei đĭ kyar mơ̆ng làng nghề dŭm mta bruă pơ̆k mñam djuê mơ̆ng mnuih Khmer. ក្នុងភូមិរបរ កែសម្រួលការផលិតសន្សឹមៗ បង្កើតចេញជាផលិតផលសម្រេចគុណភាព តាមការកក់ទំនិញនាហរ័ណ Wăl kriê mgang kbưi wăl krah xã Phú Mỹ giăm 3 kilômet. ទស្សនិកជន រួមស្វែងយល់នូវការកកើត និងអភិវឌ្ឍ Hmei ktuê hlue dŭm kdrêč êlan krah alŭ wăl ti dŭm kdrăn đang rơ̆k djuê. តំបន់ជនបទនៃខេត្តគៀងយ៉ាង។ Thŭn 2016, čar Kiên Giang kčah brei mkŏm jing wăl kriê mgang djuê mnơ̆ng dliê Phú Mỹ hŏng êboh prŏng êbeh 2700 hêktar. Hlăm anăn, anôk wăl krah dliê êbeh 940 hêktar. Wăl djiêu gah mâo 1760 hêktar. Wăl kriê mgang mâo lu djuê hlô mnơ̆ng dliê mbĭt hŏng ana kyâo rơ̆k ktơk, ƀiădah jơr lu hĭn mâo rơ̆k djuê. Klei čoh čuăn anăn lĕ, kriê mgang klei jơr lu djuê mnơ̆ng hlăm dliê. Phŭn êdi anăn lĕ, kriê mgang kdrăn đang rơ̆k djuê dôk prŏng ară anei ti krĭng Lăn Dap krông êa Cửu Long. Bi djuê mnơ̆ng mâo bi mlar anôk kdrăn hiu ƀơ̆ng kơ djuê čĭm kôk hriê dôk ti wăl dliê kriê mgang djuê mnơ̆ng hdĭp grăp thŭn. Dua mta djuê mnơ̆ng anei jơr lu êdi hlăm wăl kriê mgang djuê mnơ̆ng hlăm dliê Phú Mỹ. Của khu bảo tồn loài sinh cảnh Phú Mỹ. Mơ̆ng sui, rơ̆k djuê mâo mnuih Khmer ngă yua pioh mkra djuê ba čhĭ kơ êngao mkra mđĭ klei dŭ ƀơ̆ng. Kyuadah knŏng mâo pla sa yan mdiê hlăm sa thŭn, snăn mmông dôk hơăi mâo lu mnuih đuĕ ƀuôn nao mă bruă kbưi. Mâo mnuih dôk bi kƀĭn kơ bruă mă rơ̆k djuê pioh mñam ba čhĭ kơ dŭm boh gŏ sang mkra djuê. Ơ mnuih ƀuôn sang hŏng ƀĭng găp, dŭm kdrăn lŏ Phú Mỹ kdriêk Yang Thanh mâo lu rơ̆k djuê čăt đĭ. Mơ̆ng đưm, rơ̆k djuê mâo mnuih ƀuôn sang Khmer pioh ngă mkra djuê leh anăn dŭm mta mnơ̆ng yua aguah tlam. Ară anei rơ̆k djuê jing leh mnơ̆ng mkra phŭn, đru kơ mnuih ƀuôn sang mkŏm jing hĕ mnơ̆ng ngă mkra hŏng kiê kngan leh anăn jing bruă đru kơ mnuih ƀuôn sang mâo ênoh ba wĭt đĭ. Yap mơ̆ng leh mkŏm jing wăl kriê mgang djuê mnơ̆ng dliê Phú Mỹ, bruă hiu mă rơ̆k djuê mâo kđơ̆ng bruă sang čư̆ êa kriê dlăng kjăp, kah mbha gưl hiu mă, pioh kơ mnuih ƀuôn sang khăt rơ̆k bi djŏ guôp, mrŏ hĕ hiu mă khăt rơ̆k tui si čiăng, tơl amâo mâo dưi lŏ čăt đĭ mơ̆ng rơ̆k djuê. Kñăm đru kơ mnuih ƀuôn sang mđĭ ênoh ba wĭt mơ̆ng bruă mkra rơ̆k djuê, kđơ̆ng bruă sang čư̆ êa mkŏm jing êpul bi hgŭm bruă phung mniê rơ̆k djuê Phú Mỹ. Êpul bi hgŭm bruă mâo mkŏm jing thŭn 2017. Tal êlâo knŏng mâo êbeh 30 čô mnuih. Kyua ngă bruă tŭ dưn, snăn mnuih hlăm êpul bi hgŭm ƀrư̆ lu, truh ară anei mâo êbeh 300 čô mnuih. Phần đông thành viên ở xã mình là phụ nữ, với lại là người dân tộc, người Khmer mà. Lu mnuih hlăm êpul bi hgŭm bruă hmei mâo phung mniê leh anăn mnuih djuê ƀiă Khmer. Kyuadah anei lĕ, bruă đưm đă lă êlâo hlŏng kơ ară anei. Mnuih hlăm anei rŭ prŏng digơ̆ thâo mkra leh. Đưm dih, knŏng mñam amâo mâo siam ôh. Mâo 3 truh 4 thŭn anei lŏ bi lar mkra mjing mnơ̆ng siam djŏ si klei khăp čiăng mơ̆ng anôk kăp plei ala čar êngao. Hmei tui hriăm Campuchia, Thái Lan, Indonesia, Miến Điện, Trung Quốc. Rup mnga siam arăng khăp hĭn, êlưih drei ba čhĭ. Anei lĕ, klei kƀĭn hưn mdah mnơ̆ng čhĭ, kyua mơ̆ng êpul bi hgŭm bruă mniê čar Kiên Giang mkŏ mjing kñăm đru kơ amai adei thâo mnêč mñam rơ̆k djuê siam hĭn. Djŏ si klei khăp čiăng mơ̆ng anôk găp blei hlăm ala čar leh anăn ala čar êngao. Leh anăn čiăng kơ mnuih ƀuôn sang hơĭt ai tiê ngă bruă, êngao kơ đru anôk čhĭ mnơ̆ng, čar mkŏ mjing dŭm hdră bruă, bi đru kơ mnuih ƀuôn sang mâo ngăn prăk blei máy móc mkra mjing mnơ̆ng. Ti wăl Trafford, sa êpul bi hgŭm mnuih mñam rơ̆k djuê mâo knơ̆ng bruă sang čhĭ êa đru mkŏ mjing bruă mă. Bi đru kơ êpul bi hgŭm bruă mă rơ̆ng kjăp. Hŏng bruă mă mơ̆ng êpul, hmei bi đru kơ bruă ngă hră mơar djŏ si klei čoh čuăn, hdră mtrŭn 151 mơ̆ng chính phủ. Rồi tranh thủ các cái nguồn hỗ trợ của địa phương cũng như của trung ương. Kăm ba ngăn prăk đru mơ̆ng čar trung ương, pioh blei máy móc, đru čăn prăk kơ mnuih mkŏ mjing bruă mñam rơ̆k djuê. Rồi đang được những sản phẩm. Mơ̆ng sa mta mnơ̆ng mkra mjing sui thŭn mâo driah leh anăn dŭm mta mnơ̆ng yua mkăn. Ară anei, amai adei xã Phú Mỹ mkra mjing lu mta mnơ̆ng jăk siam hĭn. Thŭn 2018, sang bruă mjhar mă bruă leh anăn pŏk mblang đĭ kyar knơ̆ng bruă tuh tiam mkra mjing čar Kiên Giang, ký hră hŏng knơ̆ng bruă dŭm mkra mniê blei thảo điền Phú Mỹ, hlue ngă hdră mjhar bruă, đru máy móc mrâo kơ bruă mkra mjing mnơ̆ng mơ̆ng rơ̆k djuê. Knơ̆ng bruă dŭm mkra mâo đru măi trĭk rơ̆k djuê, măi bi mčah, măi kčoh, măi să mrai. Qua cái đánh giá đề án thì công ty được hỗ trợ thì sẽ tạo được cái Mơ̆ng klei ksiêm dlăng hdră bruă, knơ̆ng bruă mâo đru mra msir bruă mă kơ mnuih hlăm krĭng, bni gơ̆, mkra mnơ̆ng mrâo hĭn. Sang bruă mjhar bruă lŏ hma đru knơ̆ng bruă dŭm mkra hlăm klei čhĭ mnơ̆ng. Bi mkŏ anôk găp blei pioh bi hgŭm knơ̆ng bruă dŭm mkra mbĭt hŏng dŭm krĭng mkăn hlăm klei čhĭ mnia. Các tỉnh khác để kết nối giao thương. Hdră bruă đru leh kơ mnuih ƀuôn sang ngă yua hdră mnêč mă bruă mkra mjing rơ̆k djuê, mđĭ hnơ̆ng doh siam, pŏk prŏng anôk čhĭ mnia. Hlue mbĭt anăn, dŭm čô mnuih ngă bruă mâo anôk mă bruă ƀrư̆ kjăp hĭn, mđĭ ênoh ba wĭt, pioh mkra mđĭ klei duh ƀơ̆ng. Sau hơn 2 năm á, là công ty hoạt động thì Êgao êbeh 2 thŭn knơ̆ng bruă mă bruă, snăn ênoh ba wĭt kơ mnuih ƀuôn sang ƀrư̆ đĭ hĭn leh, sa mlan yap jih jang đĭ êbeh 4 êklăk prăk sa čô mnuih. Hmei msir bruă mă kơ êbeh 300 čô mnuih. 300 lao động. Mlih hĕ ngă yua hŏng kiê kngan msĕ êlâo adih. Ară anei dŭm kdrêč mkra rơ̆k djuê mâo mnuih ƀuôn sang ngă yua hŏng măi đru mdŭl ai mă bruă. Amâo djŏ knŏng snăn, dŭm mta mnơ̆ng mkra nanao mâo knơ̆ng bruă hruê blei hŏng ênoh djŏ guôp. Amâo mâo ôh bruă mă mkăn êngao kơ mñam rơ̆k djuê anei. Mâo knơ̆ng bruă dŭm mkra hruê blei mnơ̆ng, kâo mâo ênoh ba wĭt hĕ kjăp hĭn. Anei lĕ, anôk hưn mdah mnơ̆ng mkra mơ̆ng rơ̆k djuê brei kơ tue ênguê hiu čhưn dlăng hlăm knơ̆ng bruă dŭm mkra mniê blei thảo điền Phú Mỹ. Dŭm mnuih vẽ rup mâo knơ̆ng bruă iêu mŭt mă bruă vẽ rup kơ dŭm mta mnơ̆ng leh mkra mjing mơ̆ng rơ̆k djuê. Hriê mă bruă hŏng ayŏng Phú, djŏ hŏng klei khăp čiăng mơ̆ng pô. Kyuanăn, kâo hmăng hmưi knơ̆ng đĭ bruă đĭ kyar êdei anăp. Klei mơak mơ̆ng mnuih mâo thâo vẽ anăn lĕ, sĭt leh drei djă giê vẽ rup siam mâo arăng khăp mni. Anăn yơh Klei hơ̆k mơak êdimi kơ mnuih vẽ rup. Lâu dài, niềm vui của cái người được vẽ đó. Êgao dua thŭn ngă bruă, knơ̆ng bruă dŭm mkra mniê blei thảo điền Phú Mỹ mâo mkra mjing pă mta mnơ̆ng mkra mơ̆ng rơ̆k djuê. Mâo knơ̆ng mkra pioh bi msiam hlăm adŭ bruă mă bruă, mnơ̆ng yua aguah tlam, kdrăp bi msiam, mnơ̆ng djă hiu čhưn dhing. Grăp mlan, knơ̆ng bruă dŭm mkra hruê blei giăm 5000 mnơ̆ng mkra mơ̆ng mnuih ƀuôn sang. Leh anăn mkra mjing dơ̆ng pioh čhĭ djŏ si klei ƀuăn čiăng blei ti dŭm čar. Êngao kơ anăn, knơ̆ng mkra mjing mơ̆ng rơ̆k djuê mâo knơ̆ng bruă dŭm mkra čhĭ hliê ti dŭm anôk čhưn dhing leh anăn čhĭ hlăm êlan đung online. Sản phẩm này cô đã sử dụng trước đây là hơn hai mươi mấy năm. Mnơ̆ng mkra anei kâo tuôm blei yua êbeh 20 thŭn. Ƀiădah êgao dŭm thŭn amâo mâo ƀuh arăng ngă mkra. Snăn ară anei lŏ ƀuh ngă mkra wĭt. Klei khăp mơ̆ng phung mniê ngă yua kdrăp mnơ̆ng anei gơ̆ lĕ mnơ̆ng hlăm dliê. Mnơ̆ng mkra ñu siam, djŏ si klei khăp čiăng mnuih blei Việt Nam drei, bơni kơ phung mniê. Nói chung thì thích hơn. Có sử dụng rồi nhưng mà cô vẫn Kâo tuôm yua leh, snăn kâo khăp mnơ̆ng anei, leh anăn hriê blei. Hmăng hmưi bi mlar ktang kjăp hĭn, pioh kơ mnuih ƀuôn sang mâo bruă mă. Kâo pah mni jăk kơ klei anei. Xã hội đó, điều hay. Hŏng dŭm hdră bruă đru, kriê pioh leh anăn mđĭ mlar rơ̆k djuê hlăm krĭng, mnuih ƀuôn sang krĭng knŏng lăn xã Phú Mỹ, kdriêk Giang Thanh, hlăk gĭr ktưn mkra mjing mnơ̆ng mơ̆ng rơ̆k djuê, mâo ênoh ba wĭt đĭ. Anăn yơh hdră mnêč jih jang mnuih bi đru mđĭ mlar lăng bruă đưm. Kbưi hŏng kdrăn đang rơ̆k djuê xã Phú Mỹ, hmei lŏ đuĕ nao hlăm klei đĭ hiu ti krĭng êngăp êa kdriêk Gò Quao. Anei lĕ, anôk mâo lu lăng bruă ngă mkra ƀêñ hing ang, hlăm anăn mâo ƀêñ bŭk leh anăn mưt, ƀêñ Tây Nan. Klei čĭ anei amra mâo hưn dah hlăm hdră mđung rup kdrêč tlâo hlăm gưl êdei.